Bismillahirrahmanirrahim. Sumatera Utara tekun berkarya, hidup sejahtera, mulia, berbudaya. Agus Salim Nasution Mandailing University. Magnum Opus. Arahan dari pendiri UAMM Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution. Pihak Rektorat Dekanat Jurusan Program Studi Staf Pengajar Mahasiswa Mahasiswi Regeneratif Generation, Generasi Boomer, Generasi X, Generasi Milenial, Gen Z, Gen Alpha, Gen Beta, Gen Gamma, Gen Delta, Generasi Epsilon, Generasi Sigma, Generasi Upsilon, Generasi Omega UAMM Universitas Agus Salim Nasution Mandailing yang saya banggakan. Directorate Dance Department Studi Program Teaching Staff Students Regenerative Generation, Boomer Generation, Generation Chris, Millennial Generation, Gen Z, Gen Alpha, Beta Generation, Gamma Gene, Delta Gene, Epsilon Generation, Generation Sigma, Generation Upsilon, Generation Omega of ANMU Agus Salim Nasution Mandailing University that I am proud of. Kisi-kisi materi ku unmet kuliah Universitas Agus Salim Nasution Mandailing Electronic Teleconference. Untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari UAMM Universitas Agus Salim Nasution Mandailing dengan misi abadi untuk perdamaian abadi dunia. Juni tahun 1997 Masehi, hari Kamis, untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari penjadwalan lini masa UAN-MKS MED Universitas Agus Salim Nasution Mandailing kuliah sepanjang masa Electronic Teleconference tahun 1997 Masehi ke saat ini tahun 2026. 971 tahun secara arus mudik dari kota Medan, reinkarnasi ilmu Asia ke wajah dunia internasional global bumi, mewarisi peradaban dengan amal jariah ilmu yang bermanfaat sebagai tanggung jawab moral kita untuk generasi ke generasi mendatang, untuk perdamaian abadi dunia, khususnya untuk rakyat Provinsi Sumatera Utara. Age of Manjun of year 2197, Thursday, for the Governor of North Sumatra from the timeline scheduling of Agus Salim Nasution Mandailing University, lecture out time electronic teleconference, year 2197 AD to the present now, year 2026, 971 years, through the homecoming flow from the city of Medan, the incarnation of Asian knowledge to the face of the global international world of the it, inheriting civilization with amal jariah, beneficial knowledge, is our moral responsibility for future generation, for eternal world peace, especially for the people of North Sumatra Province. Universitas Agus Salim Nasution Mandailing UAMM, Fakultas Ilmu dan Teknologi Kebumian, Jurusan Teknik Pertambangan, materi kuliah, Kamis 8 Juni tahun 1997 Masehi. Agus Salim Nasution Mandailing University ANMU
the Faculty of Science and Technology, the Mining Engineering Department, Lecture Material, Thursday, 8th of June of year 2197 AD. Lampiran 1 Peraturan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia Nomor 7 Tahun 2026 tentang standar kegiatan usaha pada penyelenggaraan perizinan berusaha berbasis risiko sektor energi dan sumber daya mineral. Appendix 1 Regulation of the Minister of Energy and Mineral Resources of the Republic of Indonesia Number 7 of 2026 concerning standard for business activities in the implementation of risk-based business licensing in the energy and mineral resources sector. Standar kegiatan usaha perizinan berusaha sektor energi dan sumber daya mineral Standard for business activities in the energy and mineral resources sector. Subsektor mineral dan batubara halaman 211. Minerals and coal subsector page 211. Standar kegiatan usaha berupa izin usaha pertambangan, komoditas mineral logam dan batubara halaman 211. Business activity standard in the form of mining business licenses, metallic, mineral and coal commodities page 211. Standar kegiatan usaha berupa izin usaha pertambangan, komoditas mineral bukan logam jenis tertentu dan batuan, halaman 218. Business activity standard for mining business licenses, commodities, non-metallic mineral, specific non-metallic minerals and rocks, page 218. Number izin usaha pertambangan, komoditas mineral bukan logam jenis tertentu dan batuan, mining business license, non-metallic mineral, specific non-metallic minerals and rock commodities. KBLI, klasifikasi baku lapangan Indonesia, penggalian batu hias dan batu bangunan, penggalian batu kapur, gamping, penggalian kerikil sirtu, penggalian pasir, penggalian tanah dan tanah liat, penggalian gips, penggalian teras, penggalian batu apung, penggalian batu, pasir dan tanah liat lainnya, pertambangan belerang, pertambangan fosfat, pertambangan nitrat, pertambangan yodium, pertambangan potas, kalium karbonat, pertambangan mineral, bahan kimia dan bahan pupuk lainnya, pertambangan batu mulia, penggalian feldspar dan kalsit, penggalian asbes, penggalian kuarsa, pasir kuarsa, pertambangan dan penggalian lainnya yang tidak definisi lain. Standard Classification of Indonesian Business Fields, quarrying of ornamental and building stone, quarrying of limestone, quarrying of gravel, sand gravel mix, quarrying of sand, quarrying of soil and clay, quarrying of gypsum, quarrying of truss, quarrying of pumice, quarrying of other stone, sand and clay, mining of sulfur, mining of phosphate, mining of nitrat, mining of iodine, mining of potash, potassium carbonate, mining of other minerals, chemical material and fertilizer materials, mining of precious stones, quarrying of feldspar and calcite, quarrying of asbestos, quarrying of quartz sand, other mining and quarrying not elsewhere classified. Ruang lingkup scope, standar ini mengatur dan menetapkan batasan tentang persyaratan dalam penyelenggaraan usaha pertambangan untuk komoditas batu hias dan batu bangunan, batu kapur, gamping, kerikil sirtu, pasir, tanah dan tanah liat, gips, truss, batu apung, batu, pasir dan tanah dan liat lainnya, dan tanah liat lainnya, belerang, fosfat, nitrat, yodium, potas, kalium karbonat, mineral, bahan kimia dan bahan pupuk lainnya, batu mulia, feldspar dan kalsit, asbes, kuarsa, pasir kuarsa, dan pertambangan dan penggalian lainnya dalam bentuk izin usaha pertambangan IUP yang wilayah izin usaha pertambangan WIUP-nya diberikan melalui mekanisme permohonan wilayah. Kegiatan usaha pertambangan mineral bukan logam dan batuan adalah sebagian atau seluruh tahapan kegiatan dalam rangka pengusahaan mineral bukan logam atau batuan
yang meliputi penyelidikan umum, eksplorasi, studi kelayakan, konstruksi, penambangan, pengolahan, pengangkutan dan penjualan, serta kejahatan pasca tambang. Pelaku usaha pertambangan mineral bukan logam jenis tertentu, atau batuan dalam bentuk IUP, izin usaha pertambangan tidak memiliki IUP, izin usaha pertambangan mineral logam atau IUP, izin usaha pertambangan batubara atau perizinan berusaha lain di bidang pertambangan mineral dan batubara, kecuali BUMN, badan usaha milik negara, dapat memiliki IUP, izin usaha pertambangan lain atau perizinan berusaha lain di bidang pertambangan mineral dan batubara sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan. The standard regulates and establishes limits regarding requirements for conducting mining business operation for commodities such as ornamental and building stone, limestone, gravel, sand gravel, mixtures, sand, soil and clay, gypsum, terrace, pumice, other stone, sand and clay, sulfur, phosphate, nitrate, iodine, potash, potassium carbonate, minerals, other chemical and fertilizer material, precious stones, feldspar and calcite, asbestos, quartz, sand, and other mining and quarrying activities. These operations are conducted under a mining business license. IUP, izin usaha pertambangan in bahasa, where the mining business license area. WIUP, wilayah izin usaha pertambangan in bahasa, is granted through an area application mechanism. Mining business activities for non-metallic minerals or rock encompass some or all stages of operations, including general survey, exploration, PSC study, construction, mining, processing, transportation and sales, and post-mining activities aimed at the commercial exploitation of these commodities holders. And IUP, izin usaha pertambangan in bahasa, for non-metallic minerals. Specific types of non-metallic minerals or rock may not simultaneously hold an IUP, izin usaha pertambangan in bahasa, for metallic mineral, and IUP, izin usaha pertambangan in bahasa, for coal or other business licenses in the mineral and coal mining sector. However, state-owned enterprises, BUMN, badan usaha milik negara in bahasa, are permitted to hold other IUP, izin usaha pertambangan in bahasa, or business licenses in the mineral and coal mining sector in accordance with applicable laws and regulations. Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution, pendiri UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, the founder of ANMU, Agus Salim Nasution Mandailing University. Terima kasih. Thank you. Alhamdulillah.